أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا wahlul 'uqdatam min alsinatina tafqahu aqwaluna. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil 'azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarji'a, aw kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizakallah, yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullah jami'an, dan yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullah taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberikan oleh Allah peluang dan kesempatan khususnya untuk berada di rumahnya yang paling mulia. Dan bersyukur juga kita kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada malam hari ini kita masih lagi diberikan taufik serta hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat melaksanakan dan menunaikan salat fardu maghrib secara berjamaah. Marilah kita senantiasa berdoa, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar setiap ibadah yang kita kerjakan, terutamanya salat fardu maghrib yang baru sahaja kita tunaikan, ianya mendapat taufik, ianya diterima dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi membicarakan tentang 10 pintu laluan bagi syaitan untuk menyesatkan anak Adam. Dan pada pertemuan minggu lepas kita sudah bicarakan pintu yang keenam, yaitu tempat laluan bagi syaitan untuk merusak dan membinasakan manusia. Yaitu pintu yang keenam tersebut melalui jalan al-hasad, melalui sifat hasad. Jadi sesiapa yang sampai saat ini masih lagi memiliki sifat dengki, sifat hasad dan tak puas hati, khususnya terhadap dunia yang dimiliki oleh orang lain. Dunia bukan hanya setakat cerita harta sahaja, tapi apa-apa sahaja berkenaan dengan nikmat dunia dia tak puas hati, maka hati-hatilah. Bermakna orang tersebut telah memberi laluan bagi syaitan untuk membinasakan dirinya. Kemudian apakah pintu yang ketujuh? Laluan bagi syaitan untuk menyesatkan manusia. Adapun pintu yang ketujuh adalah melalui ar-riya. Melalui ar-riya wa madhi an-nas, dan juga pujian orang lain. Jadi melalui riya ini dan melalui pujian orang lain ini, kalau seseorang itu tadi dia rasa seronok sangat-sangat apabila dipuji oleh orang lain, dia rasa ketika nak melakukan sesuatu kebaikan karena orang lain, bukan karena Allah, pun termasuk ketika dia meninggalkan sesuatu perkara yang baik karena takut daripada orang lain, maka inilah pintu syaitan yang masuk, yang dia beri peluang untuk menyesatkan diri dia. Khususnya memuji, ya, pujian
manusia perlu berhati-hati. Sebab apa? Sebab Ibrahim bin Adham, saya nakalkan daripada kitab Ihya Ulumuddin lil Imam Al-Ghazali, bahwa hujibat qulubuna bi thalathati asya. Hati manusia ini dikunci dan ditutup oleh Allah disebabkan 3 perkara. Maknanya apabila 3 perkara ini dilakukan oleh manusia, ada pada diri manusia, ini alamat dan tanda hati manusia itu dikunci. Kalau hati sudah dikunci, tuan-tuan yang dirahmati Allah, kalau hati sudah mati, maka jangan harap luaran, zahir dan fizikal kita ini menjadi baik. Karena kebaikan dan kemaslahatan zahir dan luaran kita bergantung daripada kebaikan hati kita. Baik hati kita, baiklah seluruh zahir kita. Buruk hati kita, maka buruklah seluruh zahir kita. Ini berdasarkan nas yang disampaikan oleh Rasulullah, ala wa inna fil kulli jasadi mudghah, idza salahat salahal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wahya al qalbu. Jadi apakah 3 perkara yang menyebabkan hati manusia ini tertutup? Kata Ibrahim bin Adham, yang pertama adalah as-surur bil mawjud, terlampau gembira dengan perkara yang dia miliki, terlampau seronok dengan dunia yang dia ada tu. Dia rasa seronok sangat. Seronok dengan menikmati ini tidak sama ya tuan-tuan. Orang yang menikmati nikmat yang diberikan oleh Allah dengan jalan mensyukuri nikmat tersebut, maka ini tidak tercela. Tapi kalau dah rasa seronok sangat ni tadi maksudnya apa? Dengan dunia tu dia lupa mati. Dengan dunia tu tadi yang dia miliki, dia rasa dia panjang lagi umur dia. Dengan dunia tu tadi dia semakin jauh dan malas beribadah kepada Allah. Ini tanda-tanda orang yang terlampau seronok dengan nikmat dunia yang diberikan oleh Allah. Subhanallah, ya. Jadi yang pertama tadi apa? Menyebabkan hati manusia ini terkunci, kata Ibrahim bin Adham, terlalu seronok dengan nikmat dunia yang dimiliki. Kemudian yang kedua, al-farah bil madhi. Hati kita ni terkunci disebabkan kita suka betul kalau dipuji oleh orang lain. Ini satu penyakit rupanya. Dan apa yang menjadi masalah ialah kebanyakan manusia memang paling suka dipuji daripada dikritik. Betul tak tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah? Kita paling tak suka kalau dikritik orang lain, betul? Tapi kalau dipuji, seronok betul kita. Sebab tu ketika kita berkawan, memilih kawan atau kawan yang baik adalah kawan, sahabat, saudara sesama Islam yang senantiasa berkata benar. Walaupun sakit telinga kita, walaupun terasa sedikit hati kita dia cakap terus terang tu, itulah hakikat saudara dan kawan. Yang paling bahaya apabila kita memiliki kawan dan sahabat ataupun saudara sesama Islam yang selalu membenarkan. Dia nak jaga sangat hati kita, yang salah pun dia kata betul. Ni jaga, hati-hati. Bukannya menyelamatkan tetapi boleh membinasakan kita. Sebab tu tuan-tuan yang dirahmati Allah, ketika kita dipuji, kita rasa seronok. Bahkan ada orang yang memang dia dah mindset dia nak dipuji. Kalau dia belanja orang lain makan, dia nak orang lain tu ucapkan terima kasih, puji. Kalau dia buat apa-apa sejak event ke kenduri, dia nak dipuji, oh hebat, megah, hebat dan lain sebagainya, baik hati. Ini hati-hati. Sebab tu Rasulullah mengatakan uhthu bit turab ala wujuhi al-maddahin. Siram muka seseorang tu dengan tanah, kata Rasulullah, bagi orang yang suka memuji-muji orang lain. Ya, bagi orang yang suka memuji-muji orang lain. Sebab orang yang memuji ni boleh mendatangkan bahaya bagi orang yang dipuji. Bahaya tu akan berlaku kepada orang yang dipuji. Sebab tu orang yang dipuji ni hati-hati, sebab dia boleh flying.
dia boleh terbang dengan pujian tersebut. Betul Nabi mengatakan, kalau boleh, maknanya kalau maksud daripada hadis ini adalah sesuatu warning, peringatan. Tidak baik rupanya amalan memuji-muji orang lain. Ya, memuji-muji orang lain itu adalah sesuatu yang tidak baik. Jadi, siapa yang sebetulnya perlu dan wajib kita puji? Saya mau tanya dulu tuan-tuan, siapa yang berhak sebenarnya untuk dipuji? Siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang kita baca, alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji layak untuk diberikan, layak untuk dipersembahkan hanya kepada siapa? Hanya kepada Allah. Manusia ini, kalau dia ada yang berbuat baik, tugas kita apa? Berterima kasih dan mendoakan, bukan memuji. Karena memuji ini boleh mendatangkan satu bahaya bagi orang yang dipuji. Dan orang yang memuji ini juga boleh jadi ada satu penyakit. Ya, penyakit suka, kita katakan mencari muka dan lain sebagainya. Wal'iyadzubillahi min dzalik. Sebab tu apabila anda dipuji oleh orang lain, apakah itu jenis pujiannya? Maknanya apa saja yang anda buat kalau ada pujian, backup, protectionkan dengan apa? Dengan doa. Doa yang diajarkan oleh as-salafus salih, para sahabat. Allahumma anta a'lamu bi min nafsi wa ana a'lamu bi nafsi minhum. Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun waj'alni khairan mimma yadhunnun. Maknanya, ya Allah, engkaulah satu-satunya zat, satu-satunya Allah yang lebih tahu ke atas diriku daripada diriku sendiri. Engkau lebih mengetahui aku daripada diriku sendiri, ya Allah. Dan saya lebih mengetahui, saya lebih kenal diri saya daripada mereka yang memuji saya ni, ya Allah. Mereka tak tahu sejauh mana sebenarnya diri saya ni. Mereka hanya nampak zahir saja, tapi hakikat dan dalamannya saya lebih tahu diri saya daripada mereka, ya Allah. Dan doa ketika anda dipuji, ya Allah, janganlah hukum saya, ya Allah. Janganlah azab saya, ya Allah, disebabkan pujian yang mereka sampaikan kepada saya dan mereka tak kenal pun siapa saya, ya Allah. Dan ya Allah, saya mohon, ij'al khairan mimma yadhunnun. Jadikanlah apa yang mereka puji, apa yang mereka sangkan, ya Allah, engkau datangkan lebih baik lagi. Maknanya datangkanlah perkara yang lebih baik lagi daripada apa yang mereka sangkakan, ya Allah. Ini backupnya. So, kalau kita dipuji oleh orang lain, maknanya cepat-cepat kita backup, cepat-cepat kita minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kalau kita tidak baca doa ini, dibimbangi kita akan hanyut dengan pujian tersebut. Dan lama-kelamaan kebaikan yang selalu kita buat tu, ianya bukan menjadi ibadah, tetapi boleh saja ia menjadi adat. Atau bahkan perkara baik itu kita lakukan semata-mata karena manusia. Apabila ini yang berlaku, na'udzubillah min dzalik, maka masuklah kita dalam kategori yang disampaikan oleh Rasulullah, inna awwalan nas yuqda alaihi yaumul qiyamah fa utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arrafaha faqal ya ibna adam madza amilta fiha. Sesungguhnya, kata Rasulullah, manusia mula-mula akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pada hari kiamat kelak adalah seseorang yang di dunia nampaknya mati syahid. Dia mati ketika berperang melawan musuh Islam. Pada saat hari kiamat, ketika dikumpulkan oleh Allah di padang mahsyar, Allah hisab. Kemudian Allah tanya, wahai hambaku, dulu di dunia apa yang kamu lakukan dengan nikmat berani dan nikmat Islam tu? Maka ia mengatakan, ya Rabb,
qataltu fika hatta ustushhidtu. Dulu di dunia ya Allah, saya berjuang mati-matian, semaksimum mungkin ya Allah untuk membela agamamu ya Allah, sehingga pada saat saya membela agamamu dan berperang di jalanmu ya Allah, saya pun mati terbunuh, yaitu syahid ya Allah. Maka Allah mengatakan, kadzabta, engkau penipu dan pendusta. Kenapa engkau penipu dan pendusta? Kata Allah, lakinnaka fa'alta liuqal annaka jari. Pada saat engkau berperang di dunia dulu, tujuan kamu bukanlah untuk membela agamaku, kata Allah. Bukanlah karenaku, bukanlah ikhlas karena mengangkat ataupun meninggikan kalimat la ilaha illallah, kata Allah. Tetapi tujuan utama kamu adalah supaya orang lain sebut dan puji kamu adalah seorang pahlawan dan pemberani. Bayangkan pahlawan yang kita puji selama hari ini, kalau ketika dia sebelum meninggal dan ia berperang, tujuan utamanya adalah untuk mendapatkan pingat ataupun pahlawan ini sahaja, bukan karena Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dua kali musibahnya yang kita sebut di sini. Pertama, ketika rohnya berpisah dari jasadnya. Yang kedua, musibah yang berlaku kepada agama dan diri dia. Bahwa apa yang dilakukan pada saat itu bukanlah kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingat tuan-tuan dan puan-puan, ingat setiap masa, kenapa saya dan kita semua diciptakan oleh Allah dan wujud di muka bumi ini? Kenapa? Tujuannya adalah bukan nak mengumpulkan harta, bukan nak mengambil jawatan yang tinggi, bukan nak menjadi pahlawan dan lain sebagainya. Tetapi wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Tujuan utama aku ciptakan manusia dan juga jin, kata Allah, adalah untuk beribadah dan menyembah aku sahaja, kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, perkara yang pertama akan dihisab oleh Allah lelaki yang nampaknya mati syahid. Rupanya tujuan dia berperang itu adalah untuk disebut sebagai seorang pahlawan dan juga pemberani. Maka Allah katakan, faqad qila, benar, ramai orang memujimu, menyebutmu sebagai pahlawan dan pemberani. Betul, perkara itu betul-betul terrealisasi, terwujud. Kemudian pada saat itu Allah perintahkan malaikat, fa umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya finnar. Sentap mukanya oleh malaikat, dihumban oleh Allah ke dalam neraka. Yang kedua, rajulun ta'allama al-ilma wa 'allama fi wa qara'a al-Qur'an. Yang dihisab dan ditanya oleh Allah, jenis orang yang kedua adalah seseorang yang dulu di dunia rajin menuntut ilmu, rajin pergi ke majlis ilmu, kemudian dia ajarkan ilmu pengetahuan tersebut, dan bukan hanya itu, dia rajin membaca Al-Qur'anul Karim. Maka Allah tanya kepada hamba ini tadi, apa yang kau lakukan dengan nikmat waktu dan masa yang kuberikan kepadamu? Kata Allah, wahai Allah, ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-Qur'an. Dulu di dunia saya gunakan waktu dan masa luang saya untuk menuntut ilmu, dan saya ajarkan ilmu ini ya Allah. Bukan hanya itu, saya pun rajin membaca Al-Qur'an. Maka Allah katakan, kadzabta, engkau pendusta, kata Allah. Dulu engkau menuntut ilmu dan mengajarkan ilmu, tujuan utamamu adalah supaya orang gelar dan sebut engkau sebagai orang yang alim, orang yang banyak ilmu, orang yang rajin membaca Al-Quran, orang yang bagus suaranya membaca Al-Quran. Bukan karenaku, kata Allah. Nampak niat, al-qasd, tujuan utama ini yang boleh menentukan apakah kita melakukan satu ibadah itu ikhlas karena Allah ataupun tidak. Sebab tu kalimat ikhlas, tuan-tuan yang dirahmati Allah, ikhlas merupakan satu di antara 3 perkara yang perlu dipersiapkan oleh hamba Allah, khususnya manusia ini, ketika ia nanti akan meneruskan perjalanannya ar-rihlat ila ad-dar al-akhirah, menuju ke negeri akhirat. Maknanya
saya nakalkan daripada kitab Rihlatud Dar Al-Akhirah yang dikarang oleh Imam Sayyid Mubarak, bahwa sebelum kita melanjutkan perjalanan kita ke alam akhirat, bermula daripada matinya kita di dunia ini, pindah ke alam barzakh ruh kita tu, maka ada 3 bekalan yang penting sekali untuk dipersiapkan oleh hamba Allah ni. Ada 3 bekalan utama yang perlu dia siapkan untuk dia menghadapi, melalui perjalanan yang masih panjang lagi. Jangan kata sudah meninggal habis dah. Allahu Akbar. Coba tuan-tuan tanya kalau boleh, ya, hamba ataupun mayat di dalam kubur yang hari ini mereka dalam kubur, tok nek kita yang puluhan tahun dulu sudah meninggal dunia, atau bahkan manusia yang sudah ratusan tahun dulu meninggal dunia, apakah mereka sudah tahu di mana tempat kembali mereka? Apakah mereka sudah tenangkah berada di syurga atau di neraka? Belum lagi. Apakah di situ mereka terasa aman dan nyamankah di dalam kubur tersebut, dalam alam barzakh tersebut? Belum lagi tuan-tuan yang dirahmati Allah, tak tahu. Allah dan orang yang dalam kubur tu sahaja yang tahu nasib dia bagaimana. Jadi di antara 3 bekalan yang perlu kita persiapkan tadi itu, salah satunya adalah ikhlas. Dan ikhlas ini ada darjat dan juga maratibnya. Maknanya ada peringkat-peringkat ikhlas ni. Bahwa Al-Imam Al-Qushairi mengatakan dalam kitabnya Ar-Risalah, saya nakalkan daripada kitab Jauhar At-Tauhid yang disusun oleh Dr. Ali Jum'ah, bekas mufti negeri Egypt ataupun Mesir, bahwa Al-Imam Al-Qushairi mengatakan orang yang ikhlas ini ada 3 darjatnya, 3 golongannya. Tak ada yang keempat dah. Golongan yang pertama adalah seseorang yang melakukan amalan saleh, amalan ataupun ibadah, yang dia lakukan amal ibadah tersebut tujuan utama dia adalah karena kasih dan mengagungkan Allah sahaja. Ini adalah darjat ikhlas yang paling tinggi sekali. Maknanya kalau diumpamakan salat fardu maghrib ni tidaklah diwajibkan, karena kasihnya dia kepada Allah, karena dia mengagungkan dan memuliakan Allah, dia tetap mengerjakan salat maghrib ni tadi, dia takkan tinggalkan. Ini peringkat ikhlas yang paling tinggi kata Imam Al-Qushairi. Kemudian yang kedua, peringkat ikhlas yang medium, yang middle, yang di pertengahan. Nomor 2, bagaimana mereka yang melakukan amal ibadah tujuannya adalah untuk mendapatkan pahala atau syurga, dan supaya ia dijauhkan daripada azab Allah ataupun daripada neraka. Dan ini selalunya kebanyakan tujuan kita beribadah. Betul? Suka tak suka, tapi selalunya inilah yang menjadi alasan utama kita. Salah? Tak. Ingat tadi dia darjat yang nomor 2. Ikhlas, tapi nomor 2, bukan yang paling atas sekali. Adapun darjat yang ketiga, ikhlas, yang paling rendah sekali levelnya adalah mereka yang melakukan satu ibadah ataupun amalan saleh, yang mana niat dan tujuan dia ketika dia melakukan amalan saleh itu supaya Allah memelihara dirinya daripada keburukan dunia, dan supaya Allah muliakan dia di dunia ini. Itu sahaja tujuan dia. Maka ia dikatakan ikhlas. Dia buat karena Allah, tapi karena Allah tujuan utama dia adalah dunia. Contohnya dia salat duha. Famous sekali bahwa satu di antara ibadah yang mendatangkan rezeki katanya, ya, bahwa perbanyakkan salat duha. Betul ya tuan-tuan? Atau kita katakan baca Al-Quran seperti surah Yasin. Mak, kenapa mak baca Yasin tadi? Hari ini kamu nak interview nak. So, lepas salat subuh ni, mak akan baca Yasin. Niat mak adalah, betul Yasin ni mak persembahkan kepada Allah, tapi tujuan utama nak baca Yasin ni supaya Allah mudahkan urusan interview kamu untuk dunia anak dia tadi. Ikhlas tuan-tuan, tapi yang paling rendah. Rajin kamu salat duha, ya,
Sebab solat duha ni kalau kita lakukan, insya-Allah Allah akan murahkan rezeki kita. Tujuannya adalah untuk mendapatkan nikmat dunia, supaya Allah muliakan dia di dunia ini. Muliakan maknanya dia tidak menyusahkan orang lain. Ada harta dia. Itu sahaja tujuan dia. Salah? Tak. Ikhlas? Ikhlas, tapi yang paling rendah. Dia melakukan amalan soleh yang lainnya sebab apa? Supaya Allah sembuhkan penyakit dia. Ikhlas, ikhlas, tapi untuk dunia dia. Dan begitulah seterusnya. Dan tidak ada yang keempat. Maknanya level yang paling last tu yang saya sebutkan baru ni tadi. Tak ada lagi. Kalau ada tujuan yang keempat, kata Imam Qushairi, itu hukumnya riak dah. Hukumnya adalah riak. So kita pilihlah satu di antara 3 peringkat ataupun darjat ikhlas yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Qushairi. Kemudian juga kata Rasulullah, seseorang yang ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang dulu di dunia banyak rezeki diberikan oleh Allah, harta bendanya. Kemudian ia adalah orang yang pemurah, rajin bersedekah, rajin memberi dan membantu kepada orang lain. Maka pada saat itu Allah tanya, apa yang kamu lakukan dengan harta yang kuberikan dulu wahai hambaku? Maka ia mengatakan, ma taraktu min sabilin wa anfaqtu fiha illa taraktu fiha lak. Ya Allah, tak ada satu sen pun yang aku dermakan hartaku, melainkan semua yang aku berikan, semua harta yang aku dermakan selama aku hidup di dunia, ya Allah, tujuan utamaku adalah untuk mengharapkan keridhaan daripadamu. Allah katakan, kadzabta, engkau pendusta dan penipu. Pada saat engkau di dunia memberikan hartamu, engkau orang yang baik, engkau orang yang pemurah. Pada saat kamu melakukan kebaikan tersebut dengan harta tadi, tujuan utama kamu adalah supaya orang lain sebut engkau sebagai orang yang dermawan dan pemurah. Itu sahaja tujuanmu, bukan karenaku. Allah perintahkan malaikat sentap mukanya, dihumban ke dalam api neraka Allah, wal'iyadzubillahi min zalik. Sebab tu jangan rasa kita dah beribadah ni selamat dah, belum tentu. Sebab tu mohon dan takutlah senantiasa kepada Allah. Takut yang paling pertama sekali adalah takut kalau ibadah yang kita buat ni ada riak. Ada riak di situ. Ni yang saya nak ulas. Apa sebenarnya hakikat riak ni? Apakah bahaya riak ni? Apakah penyebab utama yang menjadikan manusia ini riak? Kemudian apakah amalan-amalan yang dapat membantu seorang hamba ni agar terhindar daripada perbuatan riak? Jadi kata Imam Ibrahim bin Adham tadi, 3 perkara yang menyebabkan hati manusia dikunci. Yang tadi apa? Suka, seronok sangat terhadap dunia, nikmat dunia yang dia miliki. Yang kedua, terlampau suka dipuji. Dan yang ketiga, al-huznu bil faqdi. Dia sedih sangat-sangat apabila kehilangan sesuatu. Apabila diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, sedih yang melampau, berlebihan sehingga lupa diri, lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa 3 perkara ini boleh menyebabkan hati manusia itu dikunci? Yang pertama, hati kamu terkunci disebabkan seronok sangat terhadap dunia. Ini orang yang terlalu suka, orang yang terlalu seronok dengan dunia yang dia miliki, ini boleh menyebabkan diri dia menjadi orang yang haris. Haris maksudnya adalah orang yang sangat-sangat tamak terhadap dunia. Yang kedua, kenapa ketika kita diuji kehilangan sesuatu tadi menyebabkan hati kita dikunci? Ini karena orang yang diuji, pada saat diuji itu dia melampaui batas, over actionnya, lupa diri kepada Allah, menyebabkan diri dia tasakhut. Tasakhut di sini maksudnya dia merungut dan tak puas hati dengan ujian tersebut. Dan yang ketiga, kenapa kalau dipuji ini boleh menyebabkan orang yang dipuji ni hatinya terkunci? Ini karena pujian itu dapat menyebabkan hati manusia itu ujub,
dan ujub yang kita bincang sebelum ini dapat membatalkan dan membinasakan amal ibadah manusia. Baik, jadi pintu yang ketujuh, laluan bagi syaitan untuk memusnahkan dan menghancurkan anak Adam ini adalah melalui ar-riya dan juga pujian orang lain. Jadi apa hakikat riya ni? Kenapa saya nak ulas sedikit bab riya ni? Karena riya, tuan-tuan, merupakan perkara yang paling ditakuti oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berlaku ke atas umatnya. Apa kata Rasulullah? Inna akhwafa ma akhafu alaikum asyirku al-asghar. Sesungguhnya perkara yang paling kutakutkan berlaku ke atas umatku adalah asyirku al-asghar, syirik kecil. Maka ditanya Rasulullah, apakah syirik kecil itu ya Rasulullah? Ar-riya. Ini yang paling ditakuti oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Rasulullah pun mengatakan dalam hadis yang sahih, asyirku fikum akhfa min dabibin namli. Syirik yang akan meresap masuk ke dalam hati dan diri kamu ini lebih ringan daripada langkah semut. Boleh bayangkan tak langkah semut itu ringannya macam mana? Syirik lagi ringan daripada langkah semut. Maknanya lagi mudah masuk ke dalam diri dan jiwa manusia ni. Termasuk syirik ni tadi apa? Riya. Dulu pernah saya jelaskanlah jenis-jenis syirik. Syirik besar, syirik kecil, syirik melalui keyakinan, syirik melalui perbuatan, syirik yang nampak dan juga syirik al-zahir, al-jali, syirik yang nampak dan juga syirik yang al-khafi, syirik yang tak nampak. Jadi kata Rasulullah, syirik ini mudah betul berlaku kepada dirimu. Sa'adulluka ala syai'in idza fa'altahu adhhaba ankum sigar syirki wa kibaru. Ku ajarkan kamu satu doa, kata Rasulullah. Kalau kamu amalkan doa ini, maka kamu akan terhindar daripada syirik besar dan juga syirik kecil. Apa doa tersebut? Rasulullah mengajarkan, Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Makna doa ini yang diajarkan oleh Nabi, ya Allah, saya berlindung kepadamu ya Allah daripada melakukan perbuatan syirik. Dan pada saat saya melakukan perbuatan syirik itu, saya sedar ya Allah. Mintalah saya berlindung kepadamu ya Allah. Jaga dan pelihara saya ya Allah. Jangan sampai saya buat benda syirik yang saya pun tahu benda itu syirik. Wa astaghfiruka. Dan saya memohon ampun kepadamu ya Allah daripada perbuatan syirik yang saya lakukan dan saya tak sedar, saya tak tahu rupanya itu adalah perbuatan syirik ya Allah. Hafal dan amalkan doa ni ya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi ni doa sebagai apa? Sebagai protect ya, sebagai backup kita agar kita terhindar daripada syirik kecil dan juga syirik besar. So, apa hakikat riya? Hakikat riya adalah qasdun nas bi jami'i khisali al-khair. Saya nakalkan daripada kitab Taujihat An-Nabawiyah ila tariq aw ala tariq yang disusun oleh Dr. As-Sayyid Muhammad Nuh. Jadi di sini beliau mengatakan bahawa hakikat riya itu adalah qasdun nas bi jami'i khisali al-khair tam'an fi adh-dhafari bi-dzikri al-hasan wasyuhrah wal-jah wal manzilah ladaihim. Bahwa hakikat riya ini seseorang yang suka melakukan kebaikan, jenis apa saja kebaikan. Hakikat orang yang riya maksudnya adalah orang yang suka melakukan kebaikan. Bukan riya ini perbuatan yang buruk zahirnya ya tuan-tuan. Di luar zahirnya perbuatan itu baik. Sedekah, puasa. Tapi puasa ini insya-Allah satu di antara ibadah yang tidak riya. Sebab dia tak nampak, tak boleh ditunjukkan. Ya. Seperti solat, termasuk juga solat rawatib ba'diyah qabliyah yang kita buat selepas salat fardu, subuh, maghrib, isya, kemudian zuhur dan termasuk juga qabliyah asar tu. Sebab tu Al-Izz bin Abdussalam mengatakan dalam kitab Subul As-Salam, syarah daripada kitab ataupun hadis Bulugh Al-Maram,
Afdalnya salat sunnah rawatib, afdalnya ya tuan-tuan, salat sunnah rawatib qabliyah dan ba'diyah itu eloknya dibuat di rumah. Ini supaya apa? Menghindari diri kita ini daripada riya. Satu. Yang kedua, kenapa perlu dibuat sunnah rawatib ini di rumah? Ini supaya kita memberikan bahagian rumah kita itu tadi untuk kita dirikan ibadah. Ya, untuk didirikan dalam rumah itu ibadah. Karena kalau semua solatnya Anda dirikan di masjid, tak ada satu pun solat sunnah yang Anda dirikan di rumah, khususnya lelaki, maka dibimbangi rumah itu seperti kubur. Kubur, ada tak orang solat di atas kubur? Saya mau tanya. Ada tak orang beribadah di atas kubur? Kecuali dia lepas meninggal tu talqin, baca Al-Quran, oke, itu lain. Ini solat contohnya, ada tak? Jadi rumah yang tidak didirikan solat ataupun apa-apa ibadah di dalamnya, ini rumahnya seperti kubur, tuan-tuan. Bukan wajib ya, saya katakan, kalau memang Anda tak ada waktu dan tak ada kesempatan, tak ada masalah. Yalah Ustaz, kalau saya ba'diyah nanti di rumah, lepas Isya nak balik ke rumah tu masih lagi lama. Sebab ada hal sat lagi di kedai. Dalam setengah jam atau 1 jam nanti baru sampai ke rumah. Soalan saya, boleh tak buat lagi solat ba'diyah tu selepas 1 jam Anda menunaikan solat Isya? Saya mau tanya dulu. Dalam fiqhnya boleh tidak? Selagi belum masuk waktu subuh, selagi itu Anda boleh menunaikan solat sunnah ba'diyah tu. Begitu juga qabliyah, selagi Anda belum tunaikan solat fardu tu, dah masuk waktunya, selagi itu masih boleh Anda dirikan dan tunaikan solat sunnah qabliyah. Sebab itu penting sekali bagi kita untuk berilmu dan memahami ilmu fiqh terutamanya. Anda balik lepas 2 jam, saat lagi ada kenduri, lepas kenduri itu saat lagi balik ke rumah, batal wuduk, berwuduk, solat ba'diyah, ada masalah. Namanya juga salat ba'diyah, salat yang disertai selepas salat fardu. Ba'diyah, bukan masuk syarat utamanya lepas fardu tu kena buat ba'diyah. Kalau begitu bagaimana pula kalau Anda salatnya jamak takhir ataupun jamak takdim? Ketika Anda menjamak salat takhir ataupun Isya yang ditakdimkan atau maghrib yang Anda takhirkan, bukankah Isya dan maghrib ada masing-masing salat ba'diyahnya, betul tak? Anda salat sunnah ba'diyah dulu kah atau jamak siap dulu? Saya mau tanya dulu. Karena batal, tidak sah kalau Anda pisahkan jarak antara satu solat, yang satu solat lagi, 2 solat Anda jamakkan, Anda lamakan jaraknya. Lama menurut uruf. Apatah lagi lamanya itu Anda pisahkan dengan solat sunnah rawatib. Tak boleh dah Anda jamak takdimkan. Sudah batal, habis masa dia dah. Expired date namanya. Sebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah, inilah beruntungnya bersyukur kita kepada Allah. Kita dipanggil oleh Allah untuk pergi ke masjid ini mendengarkan majlis ilmu. Bukan untuk siapa-siapa, untuk Anda sendiri. Sebab itu perkara yang fardu yang pernah saya jelaskan sebelum Anda menunaikan ibadah fardu. Apa? Al-ilmu. Ini perkara yang fardu terlebih dahulu. Itu yang kata Imam Ghazali, ilmu dulu baru amal. Bukan amal dulu baru ilmu. Jadi hakikat riya ni rupanya keinginan manusia untuk melakukan semua jenis kebaikan. Tetapi pada saat dia menginginkan melakukan sesuatu perkara yang baik, tujuan utama dia daripada melakukan kebaikan itu adalah tamak, atau dia nak mengharapkan apa dia? Az-zikr al-hasan, pujian daripada orang lain, pujian yang baik, dan daripada kebaikan yang dia buat tadi dia nak asyuhra, yaitu nama dia masyhur, atau juga dengan kebaikan tadi dia nak al-jah, yaitu pangkat ataupun kedudukan, wal manzilah ladaihim, yaitu kedudukan ataupun darjat di antara orang-orang yang ada di hadapan dia. Inilah hakikat riya. Riya tidak Anda dapati pada saat Anda berjudi, na'udzubillah min dzalik, maksiat, zina, minum arak dan lain sebagainya. Riya ini hakikatnya terdapat pada
pada seseorang yang nak melakukan kebaikan. Termasuklah juga ketika kita mengadakan satu walimah, nak buat kenduri. Ya, pernah saya katakan tempoh hari, buat kenduri, walimah al-urs. Dan pada saat walimah tadi tujuan utamanya apa? Saya nak nampak different, beza. Saya nampak nak lebih gah lagi kenduri anak saya dibandingkan dengan kenduri anak si fulan. Ini tujuan dia, bukan nak jalankan sunnah Rasulullah. Kemudian di dalam kenduri itu tadi pula terdapat perkara-perkara yang tak dibenarkan di dalam Islam. Maksudnya makanan itu rupanya buruk untuk dimakan oleh orang yang datang dan hadir dalam jemputan kenduri tadi. Sebab apa buruk? Syarrut ta'am ta'am al-walimah, kata Rasulullah. Makanan yang paling buruk adalah makanan yang terdapat di dalam walimah ataupun kenduri itu. Sebab apa? Mereka yud'a al-aghniya, mereka fokus kepada orang kaya dan mereka lupa kepada orang fakir miskin. Imam Nawawi di dalam kitab Syarah Muslim menjelaskan dan mensyarah hadis ini, termasuklah di dalam kategori hadis tadi orang yang buruk makanan walimahnya adalah ketika mereka menganjurkan satu kenduri atau walimah, pada saat itu mereka at-tamyiz bainad duyuf, dia beza-bezakan tetamu. Pernah saya sampaikan dulu. Termasuklah juga hadiah cenderah hati. Kadang-kadang saya mohon maaf tuan-tuan, ya saya mohon maaf. Lebih baik kita tahu hakikatnya. Walaupun sakit telinga anda dengar ni, saya bukan nak merubah adat. Adat boleh menjadi muhakkimah, boleh menjadi hukum yang anda amalkan, selama adat itu tidak bertentangan dengan syariat. Tapi kalau adat sudah bertentangan dengan syariat, saya mau tanya, boleh tak dibuat? Adat ketika kita membeza-bezakan, apa namanya? Goodies ya tuan-tuan. Hadiah, kan selepas orang kenduri makan, kita bagi hadiah. Untuk tetamu yang spesial, ada tempat dia. Lebih besar kotaknya, lebih ini. Dan betul-betul di hadapan nih, orang yang membagi hadiah ini tadi ada 2-3 orang. Yang ni bagi yang kotak besar, yang ni kotak kecil. Yang kotak kecil tengok saja. Anda boleh jamin tak dia tak terasa hati dia? Menyedihkan hati sesama umat Islam, ini konsep dia kenapa jadi berdosa tadi. Hukumnya adalah haram. Saya tidak mengatakan goodies itu haram, jangan salah faham ya. Tapi perbuatan kita tuh kalau sempat menyedihkan tetamu yang lain, ini boleh menyebabkan makanan walimah atau kenduri yang kita buat tuh hilang keberkatannya. Tambahkan lagi makanan tetamu tuh dibeda-bedakan. Yang satu ada ayam golek, yang satu ada kambing golek, yang satu tak ada. Dan lain sebagainya. Tolong kita perbaiki. Ya, muhasabah diri. Masih lagi ada waktu, masih lagi kita ada peluang diberikan oleh Allah untuk memperbaiki perkara tersebut. Silahkan tuan teruskan, buat adat Melayu kita apa saja. Selagi adat itu tidak bertentangan dengan syariat Islam. So, konsep utamanya adalah kita boleh meraihkan adat dan melaksanakan adat tersebut, tetapi standar dan juga ukuran apakah adat yang kita buat tadi bertentangan atau tidak dengan syariat Islam. Bagaimana saya nak tahu? Rujuk dalam Al-Quran, rujuk dalam sunnah Rasulullah SAW. Adakah ianya dibenarkan ataupun tidak? Kalau ianya dibenarkan, alhamdulillah. Kalau tidak, minta ampun kepada Allah dan hentikan perbuatan tersebut. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah tuan-tuan, pintu ketujuh ini masih lagi akan kita bicarakan, yang mana pada minggu hadapan saya akan bincang pula apa mudarat dan juga keburukan daripada riya ni. Ada mudaratnya tuan-tuan. Mudaratnya khusus kepada akhirat hamba tu, kepada agama seseorang itu. InsyaAllah nanti saya akan ulas perkara tersebut. Wallahu a'lam bissawab. Kita baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ghafir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna uluman wa tanfa'una fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma yassir lana fi kulli al-umur wa faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.